Hello, I'm Tripuri Nation naitone joto taku buku hasal sampa ani kapangni hamjamu yapare tini hai ang katal topik present khaine a topic ni mangka kok salaimu ke English by conversation khorong ni borok kok salaine a borok ke lockdown te coronavirus lockdown ke sala te coronavirus ke bure borok kok salaine a salai thaniyo sairok ke nakala sano samar mukini like rodi te comment rodi joton hambai tawo borok kok salaine Hey, dada lockdown. Teman nang saba anu hamjak dia temo. Je tigi hapna naiba kami beskango lamo lockdown hani nang si sujak te engbai si wa kotoma bai anu atok khailai langmani si hi kona hodi sekal jekma coronavirus hayung genangi borok bethari phaisi chini kami rogo tabok hapmayani tongthok jaya ayok miyok tongka akong temani lama bupra rogo tei bai sapan bai rok saba rolai tela angba asukte salia manas na engkha sak asuk saya khai tongmansi si siakho asuk borok hajar chini sengsaro Italy, China, France, America ro bethar phaisi sakni saya saisi mayakho hainde dada nini bumungno kami lockdown hne sujak no hayado kamio nini nokbar hamia yogna bagai ang lockdown si pahara roima tongsi lama o haipan dada ara kisi sa lockdown hne sui tongma bai sugyasi do bakyang nai bangke nirok ni lifestyle change mak khlainai chin tong sam maslainai haide bahike ani yakni yokna hike tama khlaina nang ani dada no ba sagi sirosnai ka abarok hike ek number nogo no chup ke tonglai di mirik tanglai di binaro tathang di 2 number yakung yak phatani phaike sulai di te 3 number hike resistance power immunity barna bagai kaham salai di hamia sitra rongno tanung di ta salai di chuak dok tanung lai di 4 number social distance hasal ke tonglai di mukhang asuk tanang lai di nai kok ta sadi haipan social relation narik di kaham lai phun rok bai phan kok salai di khobor narik lai di te bukho ke mas thulai di haike kok saya tatong lai di bono ke social boycott hna abrok tang lai di 5 number सरकारनि गाइडलाइन रok tui jol lai di hingke ba nangsi teibo siku yado hain bagi si angba hayungo sok phayo hingke ba nirok ni bisingo hapnani nole ba haike borok ni bisingo hama ba borok ni bisago ang bahaike habiman nirok le ano sisa sisia gaja nirok ni mokol bukung tei bukhu rongo joton slai hamjaku aborok ni bisingte ang habu hain bagino sap sutra ke tonglai di do dada sap sutra ke tongna bagai nungsungno phurungna phai haide sap sutra means clean poriskar kathar besak simi clean hingke nya nini samung tongmung samung tei bekhani wansukma bu clean kathar na nangnai hingke ba chini o sengsaro joto de clean inglia sap sutra inglia ba haino ta nang clean de hi ma tong bebago kathar kubui gerikha gaja hain bagai ang sengsaro ma phayo omohairo romdi nokbarbo clean inglia
दैबो हायनो परिष्कार निया हाबो हायनो प्लास्टिक पलिथिन रok tüilayo chini poribesh bo haino poriskar niya belai khe dushit tongna pollution ka society chini hoda dokpharo bo haino kathar kwrwi kha clean wngya bwkha tongmung chamung poriskar wngya gija kathar wngya gija borok bai borok bwkha hamjakya naisilalayo khamailayo jolelayo risi tüilayo tei प्रतिशोध रखना लायो हामजाकमा करिखा बुमा बसा ताखु बुखु बेबागो नाइसल लायो हामजाकमा रक करिखा बुमा रान्दि रंनो सासि नस नाइलायलिया थैतै थैतै बिसना रक लाइजा रकबो नाइलाया बुरै रकनोबो रंफ्रेगै बोथालमा थागिया बुफा बसा बुफा न ताखु बुखु हामजाकलायो बोथाललायो तकथाललायो जागानो तैयै अबहायके मानि बागैनो संसाराव क्लीन wngलिया गोथार wngya trafficking rok tongo chrai bwsa rokno khogui kaisa desh ni tei kaisa desh ro roholayo chrai rokni brain rok mokol rok kidney rok kherai nalaina bagui a brain rokni tamo bithi haya rok snana bagui obhai kwbangma songsar wngkha haini bagui clean wngलिया songsar gothar wngलिया सरकारनि office-ni officer rok haino corruption kwbangma bikra khangra rokni rang hwnwi sokphaima rokno chalayo khoklayo hingke teibo kwplai dokha hingke keseng dokha no suppress depress ottachar onachar khlailayo tei desh kotor phan gwnang desh chikon phan kwrwi bai walayo choba nanglayani songjak khamailaijak tei hingke kaitono bo hambai rolaiya borok bai borok bo hambai rolaiya je borokni thani nang hamari mano chubachu mano bono bo hambai roiya haini tonglayo okrabo chrai no maniya chraibo okra rokno respect khaiya obhai kwbangma songsaro nukjakkha haini bagui tini songsar moila gothar ya clean wngya homa siklai bebak borok de omhai wngkhaba bebak de hai wngtongna bebak borok ya khoroksa khorok ni bagui no omhai wngtongta borok khoroksa khorok ni phano joto mamjagui ma tongbai bangla phaikhe joto jangri jagya diba haikhe ani virus no kirijak laitei tabo songsar gwnangui jangrijak tong khata nang keji kaisa dudh no doi khaina bagui bwswk mwkhwi nangba hingke khoroksa khorokni hamya baino songsarba mwanam wngkhata clean wngलिया gothar wngलिया hingke bahai hamsinaiba nang kisa sai khnaros hingke nang sijak hingke ishwar no kiridi kaito no kiridi nakar sanai nang boni raida tui tongdi kaito ni thani eba borok rokni thani grateful wngdi je borok no kaham khaio at least bumawphani thani जों grateful wngna nango grateful hingke kok borok bai hamsuthai kaham suthai जों suthai khlaio grateful जों je mamani no haini जों suthai khlaio rang paisa mamani ke rang paisa no ya haifano hamjakma baifano जों suthai khlaio bono grateful hono obhai chin songsaro nukjakliya nirokni o songsaro nukjakya borok bai borok hamjaklaidi chubalai tongdi kubui gothar kwsang khe gyan gwnang khe tonglaidi tabongkhe nirokni bisingo seler bo aswk kwbang gyan kwrwi uansukma kwrwi abo haikhe kwbangma nukjakha seler ni bagaino sikok wngkha mangkhok wngkha corruption mango hingke सरकार tei doctor rokni kok nai tongdi haikhe no ang kharima thangano nirokni bisingo ang tongragya obhai hingke ang kharima thangnai hingke hamjaklaya sigang nangano haiyato dada hamjakma swk kotor nung saphasi kwrwi o songsaro
हामजागलायाखैसि एटम बम मिसाइल सिलाय पाथान बायसि kaisa country tei kaisa country no sikri sokro khailai tongo sakni phan no phunukhlai tongo yangle ang coronavirus sikon sano mokol nugya no si tabo khe kirijak laimango kere inglai tongo asuk powerful country rok si sikon sa virus no si kirijak tei kagis ma tonglai si ngeba omo kaisa wan sukjak nai yadi omo kaisa wan sukjak nai oro tongo si sikon no si paya asuk country koto koto rang paisa ganang atom bom ganang si ang sikon sa coronavirus no si paya haike dada nini mung no si khukhulai tei lockdown nei sangsar ganang gai inglai tong no si asalai tong ano khe kirijak tego nam naisre jaglai tego kirijak nai ka नोंले सकालनि बुङा सिंखेबा borok kwbangma chagui bwtharui khibaikha ge sabnono kiriya tongna dada ang haike phaiyankhe nini mung lockdown beibe asuk khushi khujage angnai ang phaiye sinin bungba asuk popular angle ang coronavirus phaiyankhe lockdown bumung bei khushi khuya ang asai ke na asai simaya hain baga asa anu sakna ya tang ang bekaham manui rok no toboi phaila ha ka borong noi sini ham khai rok no tumarok ba bole abarok ke hai ek number ke chin poribesh no nokbar fresh khaikha ek tomphano aigini sai nokbar kusung porishkar kha teibo habo haike toksa tokmulai rok belai ke tongthokjakbai kha arok bo tongthokjakbai ha jahaj rok choliani bagui 2 number ke chrai rok school ma thaini bagui bumau phabai ma tongmani bagui belai ke tongthokjakha naile borok ni mukha rok kusung saisto kaham ungtongbai kha cherjakmani bagui 3 number ke CAA NRC rok no tui jati bai jati choba nglaigraliya wansa toksa hamjagmani boyar nukjagai tongkha tei number 4 hingke criminal ni samurok komegi tongkha aigin suk bangliya rep khai buri rok no butharmani chrai rok no pachar khaimani drugs rok business sikok mangkok corruption rok asuk aigin suk bangliya au kaisa hamarin tei number ke 5 number ke chini political leader rok tei officer rok haina rest manui tongbai kha borok ni jobani haba rok no bo borok mathai ma tongra kha soi hingke gari rok bo rest no double mairung rok manui tongbai te kha baksa hingke maya bo tongna na 7 number ke janja talent skill rokno improve khaima kha tamke office rok thai yok khablesa hainba janja talent samung rok music rok sungmani tokmani rokno belai improve khe nukjak kha acha asuk nangya kok sano nangliya at least nung tripao ta phaisidi thangsidi kaitoni mungi ang nono koijao te ta phaijasidi hingke akon dada ang thangsinai Tripura bai North East ole ang phaiya khe tongna sakthara dada bye bye